Valskonur hófu leik dagsins betur og voru hættulegri aðilinn framan af fyrri hálfleik, án þess þó að ógna marki Blika alvarlega. Blikakonur náðu hins vegar að setja mark sitt á leikinn þegar þær komust í skyndisókn eftir rúmlega hálftíma leik. Boltinn barst til Vigdísar Lilju Kristjánsdóttur sem kom honum fyrir markið á Birtu Georgið. Á 73. mínútu komst Valur svo yfir í fyrsta sinn í leiknum. Þórdís Hrönn átti þá aðra frábæra sendingu inn fyrir vörn Breiðabliks á Ástísi Karinu Halldórsdóttur sem kom boltanum í markið. Blikakonur gerðu hvað þær gátu til að jafna leikinn en varð ekki erindi sem erfiði. Valur hélt forustunni til loka og vann 2-1 sigur og eru þær því bikarmeistarar í fótbolta. Er að ræða fyrsta bikartitil Vals í 11 ár og þá eru þær teknar fram úr Breiðabliki sem sigursælsta liðið í sögu bikarsins með 14 titla en blikar hafa unnið 13.